Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министр Евгений Зиничевы ӕвирхъау мӕлӕты фӕдыл республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты сӕйраг управленийы кусджытӕ хъыг кӕнынц. Дӕлхайӕдты специалисттӕ ӕрымысыдысты йӕ рухс ном, ссыгътой мыдадзын цырӕгътӕ, хи арӕзт мемориалмӕ хастой дидинджытӕ. Хъыгкӕнӕн мадзӕлтты ма бацархайдтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕйраг управленийы цӕгатирыстойнаг хайады кусджытӕ хъыг кӕнынц ӕгас Уӕрӕсейы мкусджытимӕ иумӕ. Тӕфӕрфӕс кӕнынц йӕ бинонтӕн ӕмӕ хӕстӕджытӕн. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, Евгений Зиничев фӕмард 8 сентябры Норильскы сӕрмагонд ӕфсӕддон ахуырты рӕстӕг. Кинорежиссер Александр Мельник фахсӕй куыд ӕрцӕйбырыд, афтӕ йӕм ӕххуысмӕ фӕтагъд кодта, сӕ дыууӕ дӕр фӕмард сты. Владимир Путин ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрӕн снысан кодта нӕ бӕстӕйы хъайтары ном. Это был достойный сын своего Отечества, патриот своей Родины, достойный офицер и уважаемый. Любой сотрудник МЧС России может привести его в пример своим близким и родным. Это действительно очень достойный и уважаемый офицер. В 2019 году Евгений Николаевич Зиничев приезжал в Северную Осетию. Я был удостоен чести получить награду из его рук. Во время награждения министр показался мне человеком не только с волевым и твердым характером, но и отзывчивым и внимательным. Ему не безразлична судьба каждого пожарного и спасателя. Считаю, что, это, что он погиб как герой, спасая жизнь человека.